Акырпыжәи ашьынки ауаҩ игәабзиараз ихәарҭа дууп ҳәа иԥхьаӡоуп. Ҳтәылаҿы еснагь акырпыжәи ҳаԥыжәара аҭаны иаадрыхуан анхацәа. Џьоукы рхазы, даҽа џьоукы аҭиразы. Аԥхын еиҳарак рашәарамза инаркны еиужьны акырпыжә аҭира иалагоит. Аҵыхәтәантәи аамҭазы акыр ацәажәарақәа цоит, ҳтәылаҿы ирҭиуа акырпыжә иалоу анитрат акыр анормақәа ирхысуеит ҳәа. Ҳара ари аҭагылазаашьа еилаҳкаарц ҳаҭааит Аҟәатәи аџьармыкьа. Аспециалистцәа ҳрыцны имҩаԥаҳгеит агәаҭарақәа. Анорма еиҵоуп. Шаҟа еиҵоу аҟара, убри аҟара иаҳа ицқьоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Ишыжәбаз еиԥш, анитратомер ҳәа изышьҭоу амыруга ала игәарҭаз акырпыжә иахәҭоу еиҳаны ахәшә амаӡам. Афитосанитартә усбарҭа аҟәша аспециалистцәа есыжьыжь Аҟәатәи аџьармыкьаҿы агәаҭарақәа мҩаԥыргоит. Иҳәатәуп ас еиԥш иҟоу агәаҭарақәа шымҩаԥысуа ҳтәыла егьырҭ ақалақьқәа рџьармыкьақәа зегьы рҿы. Аҟәатәи аџьармыкьа хада алабораториаҿы акырпыжә агәы ҷыдала анитрат амоу иамаму гәарҭоит. Абыржәы игәаҳҭоит акырпыжә анитрат иамоу иамаму. Убри азыҳәан излагәаҳҭо еиқәсыршәеит зегьы. Уажәшьҭа абрантә апроба иаҳнарбо ацифрагьы шәахәаԥш аппарат аҿы. Ирацәоуп убри. Мамоу, ирацәаӡам. Ишахәҭоу иҟоуп. Ишахәҭоу иҟоуп. Роза Ҭаниаԥҳа лажәақәа рыла, аҵыхәтәантәи 10 мш рыҩныҵҟа игәарҭо акырпыжәқәа ирымоу анитратқәа анормақәа ирықәшәоит. Раԥхьаӡа инцәырырга аилагарақәа ҭыԥ рыман, избанзар, иарбан шәырзаалак ма уҭраҭыхзаалак дара ианышәуа ҳәа аамҭак рымоуп. Абраҟа иумҳәарц залшом даҽакгьы, акырпыжә ииашаны ианыҵәахымха иԥхасҭахоит. Уи аҭыԥ аҟынтә ианхырх нахыс акыраамҭа амра ахьакәшо ишьҭамзароуп, еиҟәышьшьаны иҟамзароуп, иԥҟаны акыраамҭа иаанымхароуп. Мап анакәха, акырпыжә аԥхасҭахара иалагоит. Аџьармыкьақәа зегьы рҿы агәаҭарақәа мҩаԥыргоит, аха ишԥарыԥсыхәоу амҩадуқәа рахь ицәырганы ирҭиуа? Араҟа иҟоуп ашәарҭара, ауаҩы игәабзиара иаԥырхагахар алшоит ҳәа. Избанзар, акырпыжә иаднакылоит еиуеиԥшым аҳауа иалоу амашьынақәа ирхылҵуа алҩаҭҟьа. Анаҩс, излаҳдыруазеи иааҳхәо акырпыжә ахаҭабзиара зеиԥшроу? Ирҳәоит, анитрат рацәаны излоу акырпыжә абжьала иудыруеит ҳәа. Игәаҳҭап ари зеиԥшроу. Излазбо ала, абри бзиазар ҟалап. Иара убас ахәҵәы зынӡа иҩамзароуп. Иазгәаҭатәуп, акырпыжә анааухәалак ашьҭахь сааҭбжак иадамхаргьы, аӡы иӡааӡаны ааныжьра шаҭаху. Иара убас ианԥуҟәо, ахәҵәы ахьамоу аҭыԥ аҿы еиҳа инарҵауланы иамхтәуп, избанзар, абраҟа еизоит ауаҩы иԥырхагоу амаҭәашьаргәа. Ашьынкақәа ракәзар ианаухәо џьаргьы итатамзароуп, насгьы афҩы бзиазароуп. Ашәыта змоу ашьынка абаара иалагахьеит ауп иаанаго. Ҳара ҳазцыз Аҟәатәи афитосанитартә ҟәша аспециалистцәа агәра ҳдыргеит абыржәааны аџьармыкьақәа рҿы ирҭиуа ашьынкеи акырпыжәи раахәара ишацәшәатәым. Дара рыхә акәзар, 20 инаркны 25 мааҭ рҟынӡа иаԥсоуп, аҭиҩцәа азин рымоуп дасу ииҭаху ахә ақәҵара. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәхьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.